Muy buenas, si estás aquí probablemente padezcas de dolores mandibulares, irradiados, contracturas musculares, niveles de estrés y ansiedad elevados y, como no, el más bien conocido como bruxismo, padecido por el 70% de la población española. Sabemos lo duro que es lidiar con estos problemas y es por eso que hemos ideado un método de autotratamiento con el masajeador mandibular. A nivel odontológico, la única solución que se nos está dando es la félula de descarga. Y si bien ayuda con el desgaste de los dientes, parece que no está ayudando también a nivel de estos problemas que he comentado. Por este motivo, vengo a ofrecerte un método que utilizo día a día con mis pacientes y, pensando en vosotros, hemos ideado la manera de que lo podáis hacer en casa. Así que nos ponemos en tu piel, intentamos ayudarte y recuerda, solo tú puedes dar el cambio.